Rohingya koumor sual goró. Fuain ziín tuñí training diyóre di feçaiba hoór, híin de tuñí hámaha Mog baigiré diba de. Mog baigiré di feçódde óile Rohingyalla bála onné, betor onné? Yar age Mog baigir di hodún manúic Rohingyar fuain kotol gorá faiyó tuñí, cóhid gorá faiyó. Toi Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Ahéri sual óilde, Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Hók dibo hoiyé? Tarár dilla dhent Mog hoi dibo hoiyé? Tuáñre Rohingya hoi manibo hoiyé? Sai, sobut dehó sai tuñí. Sobut dehó. Hámaha tuñí ziín training dór, eçé point ziín magór, híin de hámaha Mog bagir diba niyan de sobut, yián sure. Eçé Mog bagi bade ar honó military nái, oinno kissú nái. Tuñí de hámaha Mog bagir diba de sure. Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? E gan gutra Dil Muhammodore sual goríba de. Buijjó né? Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Arkanor zomin uggúa tháñi de lomiyó en hoi manibo hoiyé né tuáñlla? Ar manibo hoilé hagos fottor asé né? Sobut asé né? Gobá sakki asé né? Sai hoó sai. Sai hoó sai. Tuñí dehái faribá né? Dehái zodi no faró de óile, tuñí sobut de hín de honó dehái no faribá. Héndilla sobut tuñí, héndilla tuñí Mog bagi loi tuáñlla ekkán agreement nái de óile, hé? Ar duniyar muúntu, kúla tamakar muúntu, United Nationor muúntu, duniyar dhoóñr dhoóñr super power dec loi, decór muúntu, tuñí loi edde Mog bagi loi zodi honókkan héndilla Rohingyare kessú dibo de yíanor honókkan sobut, document sobut zodi aththá goththá no táke de óile, tuñí Mog bagire Rohingyar fuain diyóre de asé, hé? Hé, tuñí Rohingyar faida ki goittó sódde? Rohingya asé de no mari félai sódde yián sobut de. Rohingyare kessú dilai féla no, kessú dibo de no Moge. Moge direct inkar gorá aijja foijjonto inkar gorát asé. Hín Bangali ókkol añárar ítara e decót no, ítara inkar gorá aijja foijjonto. Duniyar etó super power decót de ítara mari no farer. Tuñí Angkuta Dil Muhammode keéngorí ítara Mog bagi loiyóre hotábattá hoi, Rohingyar fuaindor fitina abbaró, kemmottú decór bútore asé de, accíl de, ínore kotol goráiye de no de, kemmor maze aiyóre de asé, aijja keéngorí gorí bálai deháiyoré tuñí. Hé, Rohingyar fuaindore loiyóre de asé, fitina abbar Mog bagir adara banai dibálla, banai de, ín ki Rohingya bekuf buli buijjó de né? Te hoó ze, tui hon hísabe tui Angkuta Dil Muhammodor tarif goródde? Ar tui hon hísabe mana goródde? Ham ín gorór. Rohingyar fuaindore dibálla ham ín tuáñra gorór. Moge tuáñrare ki dibo hoiyé? Te hoó ze, Rohingyare Rohingya hoi manibo hoiyé né? Ar manibo hoiyé de héndilla óile, hagos fottor asé né? Gobá sakki asé né? Yián íbare sual goró. Ar Dil Muhammod hoó de manúic íbaye, ín zodi no táke de óile, Mog bagi loi héndilla ekkán agreement no táke de óile, ín íbaye keéngorí Rohingyar fuaindore eçé diyóre de asé, Rohingyar fuaindore de asé Mog bagi no maribo de yián honó guarantee asé né? Yar age mari félai de no né? Rohingyar fuaindore hín mari félai de yián hámaha honó guarantee no né? Hé? No maribo de yián honó sobut íbaye dehái faribo né Mog bagiye? Mog bagir torfóttu. Tui hotá hoitám saidde mor bái, fuain do. Hagos fottor yiánor sobut añáráre dehó. Sobut dehó, document dehó. Bana document gale hoilé no óibo. Duniyar dhoóñr dhoóñr super power decór muúntu endilla ekkán hagos goijjé de Mog bagi loi. Endilla ekkán sobut diya foribó, ar Mog bagire Arkanor uggúa girós Arkanor maze, Arkanore Mogor dec buli hoiyóre hon dece accept goijjé de? Hodún bagi party, hodún terrorist, ekká mata Mog ókkol. Ítarar loi tuáñra de asé agreement goilleyó, ín ítarare duniyaiye accept goijjé né? Accept goijjé né? Accept no goródde óile duniyai de asé ítarare Arkanor hókumot hoi no mane de óile, ki buli tuáñra ítarar loi hotá hoór, Dil Muhammod Angkuta hoó de íbaye? Rohingyar mamela, Rohingyare genocide goijjé de Moge de Bormaye miliyóre yiánor insáf solodde no né? Duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze insáf solodde no né? Tuáñra híyanor honókkan de asé bisar no, insáfor de asé faisala no fúinte, tuáñra Mog loi miliyóre ki goródde? Mog Arkanor hókumot, hé hoó sai. Tuáñra goródde golot no? Ar baáror maze ín dekíyore tuáñrare mana gorédde. Buijjó né? Fura Rohingya koumore ín fitina abbaró de asé, ki nam hoó, Mogor azab dibálla saádde. Buijjó né? Rohingyar insáf tuáñrattú gorá no foribó. Mogottú gorá no foribó. Rohingyar insáf duniyar court or hazari maze asé. Duniyar criminal court or maze soler. Hénti faisala zetó din no ói, tuñí Rohingya no zaibo decót, buijjó né? ICC, ICJ faisala, United Nation faisala loi Rohingya zaibo de Arkanot. Safety security loi. Tuáñrar honó hotá loi Rohingya no zaibo, buijjó? Boro zanibálla sair. Añárar Daktor Zubair sáb hoçé giyé? Ibáre onorá support kiyólla no gorór, ibáre koumor muúntu onorá no kiyólla anor? Yiánor sobob añí hás gorí, añí no, fura Rohingya koume zanibálla sar. Añáre bicí báinde hás maze hoiyé hotá yián. Añí nize dekí, Daktor Zubair sábor speech yián añí fúinni, message yián añí fúinni. Fura Rohingya koume fúinno de óibo. Añárattú Rohingya refugee camp or maze héndilla uggúa murubbi zorurot. Ze zendilla hoibo hoógoi, íbaye elóm nai íbattú, íba English no zane, ba yián hoilé hoógoi, ín añárattú ín fura no forer. Lekin íbaye ziyán hoibó, yían fura koumolla bóli bicí zorurot. Ehónor thaimor maze íbaye yar age ziín hoiyé, iíno koumottú bekkún lage de hotá, zoruroti hotá. Manúic íbaré kella tuáñra rifuji ókkole murubbi no manor, íbaré kella tuáñrar muúntu no anor, kemrar muúntu no anor, íbaré kella mouka no dor hotá iín hoibólla. Yá hotágan zanibólla sair, boijjá ki Daktor Zubair sáb hoçé giyé, e hotágan añí onoráttu zanibólla sair. Hás gorí Rohingya rifuji maa boin baf báiyain ókkol. Ar íba táite endilla koumor golot solot, iín dase anguthá fanguthá iín keéngorí muúntu aái faijjé. E hotágan sobob ki, ar dhíka ki, yían zanibólla sair, añí ezzonno añáre bout báiyain, bout murubbi ókkole añár hásor maze personal maze fusár goijjé de asé. Etolla añí e hotáganor juab sai, hás gorí Rohingya rifuji maa boin baf báiyain ókkol onoráttu. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah bekkúnore hefazot gorouk.